Ukanti ngoku silapha e-NMU North Campus nalapho abasebenzi bale dyunivesithi benza uqhankqalazo khona. Ukanti ecaleni kwam ndime naye utata umzoxolo Dame noyi-branch secretary apha. Ukanti ngoku utata uzasichazela ukuba inoba kanti yintoni unobangela wolu qhankqalazo. Tata masikwamkele. Ndiyabulela. Tata, ingaba ningabasebenzi niqhankqalazela ntoni apha namhlanje? Sifuna 8%. Abasebenzi bafuna 8%, abasebenzi bafuna u-60-40 split kwi-medical aid. Abasebenzi bafuna i-housing allowance inyuke from 1.1 to 1.5. Abasebenzi bafuna ucategory C surplus wabo ebiyipension yabo. Tata, ingaba bake ezi zicelo zenu ninazo ningabasebenzi azifezekiswa, ingaba thina amanyathelo enizawathatha ususela apho? Amanyathelo ezawathatha kuqhubekeka noqhankqalazo wethu, udeske umqashi asimamele. We are willing ke uba sisondele etafleni xa esibizayo. Up until then we won't stop striking. Ingaba olu qhankqalazo lubeki imisebenzi enemngciphekweni nangona nibeke ii-tools down nazo kwenza olu qhankqalazo apha? This is a protected strike. Sine-certificate esifakileyo kumqashi ne-picketing rules. Besiqale kule veki pheleyo ku-picket. Namhlanje ke siyaqala ngoqhankqalazo lwethu. Umqeshi unaso i-certificate. This is a protected strike. Nkosi tata. Lowo ke binguye utata umzoxolo nothi olu qhankqalazo lumalunga nokunyusela kwabo imivuzo bafumane nezinye ii-benefits kule dyunivesithi baphangela kuyo.